Reisi en Belle. Hey. Reisi. Hey Belle. Hey Bella. Koralle. Sally. Last night they were outside again. Now it's early in the morning. Hey Koralle. Bella. Sally. Blomke. Hey. Reintje. Yfke. Boukje. Reisi. Hey. Yfke. Blomke. Sally. Hey. It's back. Hey. It was gone for a moment, but Hey Bella. Hey Bella. Hallo? Blomke. Reintje en Boukje. Bella. Blomke. Sally. Koralle. Too. But look at this. Reisi en Reintje. Boukje, Yfke, Koralle, Belle. Hey Boukje. Boukje, Reisi, Yfke. Blomke. Belle. Sally. Goed zo, braaf. Draf. Goed zo. Let op. Draf. Goed zo, braaf Sally. Let op. Kom, let op. Galop. Oh. Oh. Nee. Oh. Nee. Oh. Oh. Galop. In the front legs she's good, and in the hind legs it's the wrong canter. Oh. Oh. Oh, goed zo. Galop. Ja. Braaf. Goed zo, braaf Sally. Oh. Nee, oh. Oh, maar rustig. Oh, maar stappen. Oh. Goed zo, braaf. Hallo? Oh. Goed zo. That's Sally, Yfke, Belle, Reisy, Koralle, Boukje, Reintje, I think. Blomke. Ah, ga zo. Goed zo. Koralle. Hey. Belle. Yfke. Blomke. Sally. Reisy. Oh, Reintje. Boukje. Hey. And Reintje was going away because Koralle was looking very angry. Reisy. And over there The supermoon. Hello? I just want to film the moon. Hello? How can I film like this? Yeah. Hey Bella. Korallen en Sally. Wow. Rijntje. Nee. Blomke en Bella. Hey, Boukje, net wan. Hallo?